Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo mawa uno muli ndine Blessings Chileuka. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima wafa pa ngozi ya ndege yomwe yapezeka itagwa muchikangawa ku Mzimba. Anthu enanso asanu ndi atatu afa pa ngoziyi kuphatikizapo yemwe anakhalapo mayi wa dziko lino Shaniu Dzimbiri. Matupiwa afika nawo mu mzinda wa Lilongwe. Padakali pano President Chakwera wasankha komiti yapadera ya nduna zaboma kuti iyendetse dongosolo la maliro a wachiwiri kwa President wa dziko lino Dr. Saulos Chilima. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima wafa pa ngozi ya ndege yomwe yapezeka itagwa muchikangawa ku Mzimba. Anthu enanso asanu ndi atatu afa pa ngoziyi kuphatikizapo yemwe anakhalapo mayi wa dziko lino Shaniu Dzimbiri. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ndiye walengeza za nkhani yachisoniyi asilikali atapeza ndegeyi yomwe inasowa. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wasankha komiti yapadera ya nduna zaboma kuti iyendetse dongosolo la maliro a wachiwiri kwa President wa dziko lino Dr. Saulos Chilima. Poyankhula pomwe amadziwitsa anthu zina ndi zina zokhudza malirowa, nduna ya zofalitsa nkhani ndi luso la makono yemwenso ndi mneneri wa boma a Moses Kunkuyo yati Ataita Simvalo ndiye wapampando wa komiti yomwe ili ndi nduna 11 komanso mlembi wamkulu wa chipani cha MCP a Esno Wankaka komanso mlembi wamkulu wa chipani cha UTM a Patricia Kaliati. Matupi aonsewa a Vice President komanso abale nawa afika tsopano mu mzinda wa Lilongwe, ndipo matupiwa akusungidwa ku nyumba zachisoni mu mzinda wa Lilongwe. A President akhazikitsa komiti imene iyendetse za mwambo oyika m'manda abale onsewa, koma a President iso alamula kuti maliro amene anali Vice President wawo Dr. Saulos Klaus Chilima akhala maliro aboma, kusonyeza kuti zonse zochitika zichitika motsatira ndondomeko za boma. Komanso a President alamula kuti a Vice President amene ali Vice President Dr. Saulos Klaus Chilima aliridwa kapena kuti imfa yawo ikhuzidwa kwa masiku okwana 21. Mu masiku 21 amenewo ndiye kuti mbendera zonse za mdziko lino, mbendera ya dziko paliponse pamene ili ikhala ikuuluka theka. Nyumba ya maliro kapena kuti siwa ili kuja ku area 12 imene ndi nyumba ya boma imene kumakhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko. Pa anthu amene atisiya 8 aja, amodzi amene ali Mr. Abdul Lapkeni amene amagwira ntchito ku nduna yoona za ubale wa dziko lino mayiko akunja, amenewo anali achikhulupiriro cha Chisilamu. Kotero potengera ndi chikhulupiriro chimenecho maliro awo ayikidwa mofulumirira, ndiye kuti ayikidwa mawa ku Mangochi. Koma ulemu onse umene a President alamula kuti komiti imene yayikhazikitsa igwire ntchito ndi kupereka ulemu kwa anthu onsewo amene atisiya, nawonso alandira ulemu omwewo. Apo sindikutanthauza ulemu okhala maliro aboma monga mmene akhalire a Vice President. Tipitiliza kumapereka mauthenga pafupipafupi kuti amalawi akhale akutsatira za chonse chimene chikuchitika. Koma padakali pano ndifotokozere mayina amene ndinafotokozanso mchingerezi moja anduna zimene zili mu komiti imene yakhazikitsidwa kuti iyendetse mwambo onsewo. Anduna Ataita Simvalo ndi wapampando wa komiti. Mu komiti inso muli anduna Harim Kandawire, anduna a Michael Usi, komanso anduna a Simplex Chichola Banda, anduna a Nancy Tembo, anduna a Khumbize Kandolo Chiponda, Honorable Richard Chimwendo Banda,
Honorable Dr. Kenneth Zikhale Ng'oma, olemekezeka Avera Kantukule, komanso anduna aza information Moses Kunkuyu, anduna aza transport Honorable Jacob Hara. Mu komiti imeneyi chakomeranso a president kuti mukhalenso mlembi wamkulu wa chipani cha UTM Mayi Patricia Kaliati, komanso mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress Party amene ndi olemekezeka Eisenhower Mkaka. Ena ndi ena amene akhazikitsidwe mu komitimo tikhalanso tikufotokozera chifukwa pali ntchito zambiri zoti zigwirike. Ndifotokoze kuti komiti ya technical imene iliyo yaunikira zina ndi zina zimene zayambika kale, komiti imeneyo yayamba kale kugwira ntchito yake. Mawa pa nthawi ina tifotokozeranso komiti yonse ikakumana ndi kutulutsa program kuti dziko likhoza kudziwa kuti kodi program imene ikhazikike kuyambira mawali ikhala yotani. Titokoze kwa Malawi tonse chifukwa choyima limodzi pa nthawi imene tili muvuto lotere, komanso tipemphe kuti nthawi ndi nthawi tikhale tikubwera kumafotokozera, tiyeni tisakhale tikufalitsa nkhani zabodza zimene zikhozanso kumadzetsa zina zodetsa nkhawa pakati pathu. Ambuye akudalitseni. Ndipo mtolankhani wathu Peter Makawa wakhalali mu nkhalango ya Chikangawa komwe pamodzi ndi asilikali a dziko lino komanso apolisi ndi anthu ena akhala kufufuza ndegeyi yomwe yapezeka patapita maola ochuluka, ndipo wadza ndi ripoti lomwe likufotokoza mmene ntchito yosakasaka ndegeyi inayendera lachiwiri mpaka kupezeka kwa ndegeyi. Potsatira zomwe analengeza president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera lolemba usiku zakusowa kwa ndege ya nkhondo yomwe inanyamula wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Klaus Chilima ndi anthu ena asanu ndi anayi, asilikali ankhondo a Malawi Defence Force, apolisi ndi mabungwe ena azachitetezo anayambapo ntchito yofufuza ndegeyi. Ndipo kummawa kwa lachiwiri mmene nthawi imati 6 koloko maguluwa anali atasonkhana kale pa bwalo la pa Leplai kukambirana mmene ntchito yosaka ndegeyi iyendere. Posakhalitsa anthu anagawana magulu oposa asanu ndipo analunjika ku madera osiyanasiyana a nkhalango ya Chikangawa yomwe ndi mahekta oposa 20,000 maka mbali yomwe Leplai imayang'anira. Kuyipa kwa nyengo yomwe inali ndi mvula ya mawawa komanso nkhungu sizinalepheretsa anthuwa kugwira ntchito yawo, ndipo anali ndi chiyembekezo kuti pamapeto pa zonse cholinga chawo chikwaniritsidwa. Ndipo mma 11 koloko chakummawa ndipo pomwe panamveka kuti gulu lomwe linalunjika ku dera la Thungwa lapeza ndegeyi, koma mwachisoni panalibe yemwe anali ndi moyo pa nthawiyi. Derali lili makilomita 46 kuchoka ku Mzuzu. Apa magulu onse omwe anali mbali zosiyanasiyana za nkhalangoyi anakhamukira kumaloku kukaona ngozi. Inali nyengo yowawitsa kwambiri ndi chisoni chachikulu, ndipo ambiri anali ndi nkhope zakugwa ndipo ena anali kulira. Pambuyo pa izi matupi a onse anatengedwa kupita nawo ku bwalo la kampani ya Leplai komwe kunali ndege ziwiri, ndipo imodzi mwa ndegezi ndi yomwe inatenga matupiwa ndipo inachoka pamalopa pamene nthawi imati 20 minutes past 4 kulowera ku Lilongwe. Anthu ambiri komanso akuluakulu aboma ndi andale anali nawo pamalopa kuperekeza matupiwa kubwerera ku Lilongwe. Peter Makawa, MBC, Chikangawa, Mzimba. Padakali pano atsogoleri opuma a dziko lino Dr. Bakili Muluzi, Dr. Joyce Banda komanso Profesa Peter Mutharika ati ndikukhudzika kwambiri ndi imfa ya Dr. Chilima komanso anthu ena asanu ndi atatu. Dr. Joyce Banda ati Dr. Chilima anali munthu wokonda dziko lake. Utenga makamaka mundilole kuti ndisindike kwambiri nkhani zimene anena president. Anena kuti akulira kwambiri, chimene ndi chiphinjo, tili kakasi, sitikudziwa chochita chifukwa sizimachitika kuno kwathu. Ndivomereze kuti ine ndine othodwa kwambiri. Pano mukundiyankhula pano ndikuthamanga ndili njira ndikuchokera ku muzi kwathu ndikuthamangira ku Lilongwe kuti ndikakhale ndasankha.
Vice President Saulos Klaus Chilima mundikhululukire ndiulephera kuyankhula kwake. Ndi munthu amene wagwira ntchito muno muziko aliyense akudziwa. Chimene anthu amayang'ana amalunjika ndi his style of leadership and his vision for this country of Malawi. Ndiye ine ndingonena kuti pakali pano pomene zilili apapa tingogwirana mikono tilire bwino anathuwa mitima ili pasi kwa mitima ikoza kuyaka chifukwa ngozi makaya yoopsa kwambiri anthu amayitenga mosiyanasiyana anthu kukomoka tikamalembalemba zolembalemba tizisiwa kuti anthu anzathuwa ali ndi abale awo anathodwa nthawi ngati imeneyi. Ine ndimati mwapadera nditchule mayi Patricia Shanelu Muluzi tisayiwale kuti mayi nzathu ana ake ali all over the world anali mu ndege imeneyi. Patricia Shanelu Muluzi amene tinagwira naye ntchito tikudziwa kuti anayenda kona iliyonse dziko lino kukadyesa ana amasiye kudyesa azimayi ovutika kusamalira osauka. Mzimu wake uwuse mumtendere Mulungu amulandire ndithu ndiye uja Catholic ndiye kuti atimakhulupirira kuti Mulungu amulandire alandire mzimu wake. Ineyo ndipepese kwa ena onse amene anali mundegemo ngakhala amene sindikuwaziwa ndichowawa kwambiri kuziwa kutaya wachibale kutaya mwana kutaya bambo. Ife tonse amene takonda nzathuwa polira nawo kuti abale athuwa tapase ulendo wabwino wolemekezeka pamene akupita kuli cheti. Ndipo mabungwe akunja ndi amdziko muno ndi zipani za ndale zapereka uthenga wachipepeso ku mabanja okhudzidwa mtsogoleri wa dziko lino komanso Amalawi onse pa imfa ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Arthur Chokoto ali ndi ripoti. Padakali pano mtsogoleri wakale wa dziko lino yemwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha DPP Professor Peter Mutharika kudzera mu chikalata chomwe wasayinira mneneri wake Shadrack Namalomba wati ndokhudzidwa kwambiri ndi ngozi ya ndege yomwe yapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Klaus Chilima ndi Amalawi ena. Chikalatacho chati Mutharika akupepesa kwambiri Madam Mary Chilima ndi ana komanso manja anthu ena asanu ndi anayi omwe afa pa ngoziyo. Kudzera mu chikalatacho Mutharika apepesanso President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ndi Amalawi onse ndipo apempha Amalawi kuti apeze ungwiro kudzera mu mgwirizano pamene dziko lino likulira. Padakali pano mtsogoleri wa chipani cha United Democratic Front UDF ndi chipanichi ati ndokhudzidwa kwambiri ndi kugwa kwa ndege ya asilikali a mdziko muno yomwe inanyamula wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena zomwe zachititsa kuti anthuwo ataye miyoyo. Chikalata chomwe wasayinira kugwirizira udindo wa mneneri wa chipani cha UDF Yusuf Mwawa chati chipanicho chikupepesa boma anthu a mdziko la Malawi ndi mwapaderadera manja okhudzidwa. Malinga ndi chikalatacho chipanicho chidzipereka pothandiza moyenera mu nyengo yomwe Amalawi akulira anthu omwe analokonda dziko lawo. Mabungwe ndi maiko omwe amathandiza dziko lino nawonso asonyeza kukhudzidwa kwawo pa imfa ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Chilima ndi Amalawi ena omwe anali mu ndege yomwe yachita ngoziyo. Bungwe la mgwirizano wa maiko aku Ulaya la European Union lafotokoza mu chikalata kuti ndilokhudzidwa kwambiri ndi ngoziyo ndipo lati kudzipereka kwa Dr. Chilima polimbikitsa ufulu wa demokrasi komanso moyo wabwino pakati pa Amalawi ndi umboni pakuchita bwino kwawo komanso ndi chisonyezo cha tsogolo labwino pa utsogoleri mu ndale. Dziko la United Kingdom nalo lapereka uthenga wake opepesa kwa Amalawi ponena kuti imfa ya dzidzidzi ya Dr. Saulos Chilima ndi ena omwe anali mu ndegeyo yawakhudza kwambiri. Mabungwe olimbikitsa ufulu wa chibadwidwe a HRDC ndi HRCC nawonso asonyeza kukhudzidwa kwawo kudzera mu zikalata zomwe atulutsa ndipo ati imfa ya dzidzidzi ya Dr. Saulos Chilima Shanelu Dzimbiri omwe anakhala kwa mayi wa dziko lino ndi Amalawi ena yakhudza kwambiri Amalawi poti ataya anthu ofunika. Arthur Chokoto, MBC, Blantyre. Nawo Amalawi ochokera m'madera osiyanasiyana asonkhana ku area 12 mu mzinda wa Lilongwe kusiwa kwa maliro a wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Mtolangano wathu Beatrice Mwape ali ndi zambiri. Nyengo kuno ndi yachisoni, anthu osiyanasiyana ayamba kubwera ku nyumba kwa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino kuti adzakhale nawo pasiwa. Nkhope zikuchita kuonekeratu kuti ndi zachisoni ndipo anthu ndi okhudzidwa ndi komanso ena sakukhulupirirabe pa zomwe zachitika monga momwe akufotokozera anthu ena amene tayankhulana nawo. Aneyo ngati wachinyamata ndili okhudzidwa kwambiri ndipo ndili ndi chisoni kutengera kunena kuti
timayembekeza kunena kuti ndi amene angalitsogolere monga ngati wachinyamata ndipo tsogolo timaona kuti linayamba kuwala. Ndivo kudziga ngati fa chinyamata kuti ngati fe warisiya wachinyamata zathu muso ngati mtsogoleri wa dziko lathu wachiwiri wa dziko lathu tirokudziga fo zambiri zimene mapeza kuti kwa iyeyo angatha kutipangira ngati fe achinyamata. Aitu basi penda business anakati tithandiza benjera zambiri mina makambira pa zinthu zawo timagwirizana nawo ndipo ndane basa konkuno kuti makhale feja pompano timaona daily. Ine ndikudziwa kwambiri chifukwa ndi president amene kwa ifeyo achinyamata tidali ndi chiyembekezo kwambiri pa iye potengera kuti iyeyonso ndi wachinyamata anzathu komanso kutengera malonjezo amene amatilonjeza potengera kudziwa kuti iyeyo ndiye ngati tsogola tulowala. Eneza ndikhuza kwambiri ndipo ndili ndi chisoni chifukwa chonena kuti iwo amapita ku maliro wapezeka soti iwo saubwera kosonga ti maliro chimene chocho chimene chatikhuza komanso mwazizizi kunguraya vice president zosakhala bwino. Pakadali pano ndondomeko ya momwe mwambo uyendere sinadziwike koma akuboma komanso akuchipani akapitiriza akalongosola zonse tidziwa mene zonse ziyendere. Kuchokera kuno ku MBC ndine Beatrice Mwape. Koma kodi Dr. Chilima anafika bwanji pa udindo okhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino? Tikhale tikufotokoza moyo wa Dr. Chilima ngati mmodzi mwa achinyamata omwe anachita bwino mu ndale. Frank Kapesa walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Emmanuel Chikonso. Dr. Chilima anabadwa pa 12 February 1973 kwa Henderson Brown Chilima ndi Elizabeth Francis Chilima. Salos Kraus Chilima adakulira mu mzinda wa Blantyre ndipo adachita maphunziro awo ku sukulu za primary za Darab ndi HHI. Achilima adachita maphunziro awo aku sekondale pa sukulu ya Mtendere ndipo adapitirira kukachitanso maphunziro awo kwachenjede ku sukulu ya Chancellor mchaka cha 1994. Atamaliza maphunziro awo pa sukulu ya kwachenjede ya Chancellor adapitiriza maphunziro awo mpaka adakatenga master's degree mchaka cha 2006. Mchaka cha 2015 adachitanso maphunziro ena pa sukulu ya kwachenjede mdziko la United Kingdom komwe adawapatsa PhD. Dr. Chilima adali mmodzi mwa anthu omwe amatsata bwino nkhani zachuma, adali otsatsa malonda komanso adachita za ndale kufikira pomwe adakhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino pa nthawi yomwe chipani cha DPP chidatenga ulamuliro wa dziko lino komanso pansi pa ulamuliro wa tonse pomwe zipani zingapo mchaka cha 2020 zidachita ubale. Dr. Chilima amadziwika bwino ndi kulimba mtima kwawo komanso kuyankhula mwachindunji. Ali ku sukulu ya kwachenjede ya Chancellor yomwe pano ikudziwika kuti University of Malawi UNIMA, Achilima ndi mwa anthu omwe adachita nawo ndale pa sukulupo pansi pa chipani cha UDF. Atamaliza maphunziro awo, Dr. Chilima adayamba kugwira ntchito m'makampani omwe si aboma monga Lever Brothers yomwe tsopano ndi Unilever, kampani za Southern Bottlers, Coca-Cola ndi Airtel Malawi komwe adawakweza udindo kukhala mkulu wa kampaniyo. Loto lawo pa nkhani za ndale lidakwaniritsidwa mchaka cha 2014 pamene chipani cha Democratic Progressive DPP chidawatenga kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wakale Peter Mutharika. Pa nthawi yomwe adali mchipanichi adawasankha kukhala mkulu ku nthambi yoona zakusintha kagwiridwe ntchito za boma. Mphekesera zimati kagwiridwe ntchito kawo Achilima ndi kulimbikira kwawo pa ntchito ndi komwe kudakuza dzina lawo pa ndale zomwe zidachititsa kuti ena mchipani cha DPP ayambe kuchitira kaduka komanso kuchita nawo mantha ndi momwe dzina lawo limakwerera pa ndale. Kusemphana kudakula ndi anthuwo mchipani cha DPP ndipo Achilima anaganiza zotuluka mchipanicho ndi kukhazikitsa chipani chawo chotchedwa United Transformation UTM chomwe adachitsogolera kufikira imfa yawo. Ndipo mchaka cha 2019 iwo adayimira chipanichi
pa chisankho cha president ndipo adakhala pa nambala yachitatu. Potsatira kuchuluka kwa zolakwika pa chisankhocho, zotsatira zake sadazivomereze, ndipo patapita nthawi yayitali mlandu wakuunguza, bwalo lalikulu la milandu lidagamula kuti chisankhochi chichitikenso, zomwe zidathandizira kusintha kwa malamulo a chisankho m'dziko muno. Kenaka Chilima adachita mgwirizano ndi chipani cha Malawi Congress MCP ndi zipani zina zisanu ndi zitatu, mgwirizano omwe udatulutsa chipani cha DPP mboma, ndipo Dr. Chilima adakhala wachiwiri kwa President Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. Achilima adawalumbiritsa pa 28 June mchaka cha 2020 ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi. Dr. Chilima anakhalanso nduna yoona za ndondomeko zachuma ndi chitukuko, ndiponso mkulu wa kasinthidwe ka ndondomeko zogwirira ntchito mboma. Achilima anali munthu wodzipereka ngati mkhristu wa mpingo wa chikatolika. Iwo anali munthu wachikoka maka pakati pa achinyamata. Dr. Chilima adali munthu yemwe amadana kwambiri ndi mchitidwe wakatangale ndi ziphuphu komanso kusankhana mitundu. Achilima amakondanso masewero a mpira wa basketball ndi golf. Ndipo dziko nkhani zathu padakali pano ndi zomwezi. Ndine Blessings Chileuka. Mwadzuka bwanji nonse mawa uno yafika nthawi ija timakupatsani za nyengo. Pakali pano tikuyembekeza nyengo yachipironi kupitirira madera ena makamaka mchigawo chakumwera komanso kumpoto kwa dziko lino. Ngakhale zili choncho, mphepo yamwera ikhala ikuyamba kuchepa mphamvu pa nyanja zathu, komabe tikuwalangizanso zonse komanso anzathu ena omwe amagwiritsa ntchito nyanjazi kuti tikapitirize kukakhala odziteteza. Izi choncho kamba ka mpweya wachinyontho chochuluka ndithu omwe ochokera nyanja ya mchere ya India umafalikira ku madera ambiri akwathu kuno. Moti zosadabwitsa kwenikweni kuti mmawa uno kwacha kwa mitambo yochuluka ndithu kumwera komanso kwa mvula ya mawawa madera ena monga kuzomba komanso kumulanje ndi madera ena a mchigawo chakumpoto. Kwazizira mmawa uno ndi madigiri okwanira 10 kulilongwe komanso kudedza, komabe kwazizira pang'ono kumonkibe komangoshe komanso kunsanje ndi madigiri okwanira 17. Kumasanaku kutembeze nyengo ya mitambo yapatali kupitirira madera ambiri a mchigawo chakumwera pakati komanso kumpoto kwa dziko lino, ngakhale mvula ya mawawa ikhala ikuonekabe madera ena monga kumulanje komanso kukalonga. Kufunda masanawa ndi madigiri okwanira 26 kwa Ngabu komanso kunsanje, komabe tiyembekeze nyengo yofunda pang'ono kunzimba kunzuzu komanso kumwanza ndi madigiri okwanira 18. Mawa uno munali ndine Tapuwa Khuta kumutu. Khala nozindikira dziwani za nyengo.